Vamos, iglesia, ¿por qué no nos ponemos de pie en esta hermosa tarde? Bienvenidos. Un domingo más en la presencia del Rey de Reyes y Señor de Señores. ¿Por qué no le damos un aplauso como solamente el Rey se lo merece, familia? Gloria a Dios. Así como estamos parados, me gustaría primero orar y luego vamos a entrar a lo que es la lectura de la palabra de Dios en 2 Pedro, capítulo 1. Versículo del 1 al 9. Vamos a orar. Señor, te damos gracias por este momento tan especial, Señor. Gracias porque sabemos que tú vas a hacer algo grande en este servicio de español, Padre Celestial. Te pido, Señor, que tú empieces a obrar en cada corazón de los que estamos aquí presentes, Señor. Que tu presencia se manifieste poderosamente, Señor. Que podamos salir mejores de como entramos, Padre Celestial. Y que tú siempre, Señor, te lleves la gloria. Y que uses a nuestro pastor TJ, Padre Celestial, para que les ponga tu palabra con autoridad y poder. Y si tú lo crees, ¿por qué no le das un gran aplauso al Señor en esta tarde? Amén. Ahora me permitió abrir a mí el pastor primero, así que gloria a Dios, lo honramos por eso. Y dice la palabra de Dios en 2 de Pedro, capítulo 1, del 1 al 9. Simón Pedro, siervo y apóstol de Jesucristo, a los que por la justicia de nuestro Dios y Salvador Jesucristo han recibido una fe tan preciosa como la nuestra, que abunden en ustedes la gracia y la paz por medio del conocimiento que tienen de Dios y de Jesús nuestro Señor. Su divino poder al darnos el conocimiento de aquel que nos llamó por su propia gloria y excelencia, nos ha concedido todas las cosas que necesitamos para vivir como Dios manda. Así Dios nos ha entregado sus preciosas y magníficas promesas para que ustedes, luego de escapar de la corrupción que hay en el mundo debido a los malos deseos, lleguen a tener parte en la naturaleza divina. Precisamente por eso, esfuércense por añadir a su fe virtud, a su virtud entendimiento, al entendimiento dominio propio, al dominio propio constancia, a la constancia devoción a Dios, a la devoción a Dios afecto fraternal, y al afecto fraternal amor, porque estas cualidades se abundan en ustedes, los harán crecer en el conocimiento de nuestro Señor Jesucristo y evitarán que sean inútiles e improductivos. En cambio, el que no las tiene es tan corto de vista que ya ni ve y se olvida de que ha sido limpiado de sus antiguos pecados. Palabra de Dios, familia. Gloria a Dios. Tomen asiento, familia. Let's give it up for Pablo. Un aplauso a Pablo. Give it up for Pablo. Gloria a Dios. Un aplauso a give it up for Pablo. Receive the love, Pablo. Amen. I receive it. Lo recibo. Recibo el amor. Today I want to talk to you from the subject. Hoy les quiero hablar del tema. Precious faith. Preciosa fe. Precious faith. Preciosa fe. Sometimes I'm forgetful. A veces soy olvidadizo. How many of you confuse your kids' names? ¿Cuántos de ustedes confunden los nombres de sus hijos? You're forgetful too. También son olvidadizos. But forgetting things cost us something. Pero el olvidar las cosas nos cuesta algo. If you forget your keys, it costs you time. Si olvidas tus llaves, te cuesta tiempo. Sometimes forgetting things cost other people something. A veces el olvidarnos de las cosas le cuesta a la gente. If you go to eat, si vas a comer, and you forget your wallet, y olvidas tu cartera, it cost your friend something. Le cuesta a tu amigo algo. If you forget your anniversary, si se te olvida tu aniversario, it cost you counseling. Te cuesta consejería. Dale. Forgetting, olvidarse, cost us something. Nos cuesta algo. I think we think. Yo pienso que nosotros pensamos that the gospel is just for people out there. Que el evangelio es para la gente de allá afuera. And we have gospel amnesia. Y tenemos amnesia de evangelio. We forget. Olvidamos what Jesus did for us. Lo que Jesús hizo por nosotros. So we no longer look at our faith as precious. Así que ya no vemos a nuestra fe como algo precioso. Rather inconvenient, sino algo inconveniente, or convenient, o conveniente, but it loses that sense of preciousness. Pero olvida ese sentido de preciosura.
When you first came to church, cuando primero llegaste a la iglesia, and everybody looked like they had a glow on them, y cada quien lo veía así, brillaba su rostro, and they were smiling, y estaban sonrientes, and you said, "These are the best people in the world." Y decías, estas son las mejores personas en el mundo. And then a few weeks later, y después de dos semanas, they didn't smile at you. Ya no te sonreían. And it lost its preciousness. Y perdió su preciosura. I wonder today, me pregunto hoy, if we can remember, si podemos recordar, what Jesus has done, lo que Jesús ha hecho, if it would bring the preciousness, si pudiera traer la preciosura, back to our faith, de regreso a nuestra fe. What happens when we forget our faith? ¿Qué pasa cuando olvidamos nuestra fe? Number one, número uno, we lose sight of his joy. Perdemos vista de su gozo. The Bible said this. La Biblia dice esto. In Hebrews chapter 12. En Hebreos capítulo 12. It was the joy set before him. Era el gozo delante de él. That he endured the cross. Por eso él resistió hasta la cruz. What happens so many times? Lo que pasa muchas veces is somebody gets married. Es que alguien se casa. And it was a precious moment. Y era un momento precioso. You had a wedding song. Tenías una canción para tu boda. And you danced. Y bailaste. Some of you don't even know how to dance. Algunos de ustedes ni siquiera saben cómo bailar. But for that day you danced. Pero en ese día tú bailaste. And it was precious. Y estuvo bonito, precioso. But 5 years later. Pero 5 años después. Is it as precious now? Es tan precioso ahora. As it was then. Como fue en aquel entonces. Is church? Es la iglesia. Precious. Preciosa. Or has it lost its preciousness? ¿O ha perdido su preciosura para ti? When we forget, cuando olvidamos, we lose sight of the joy that's before us. Perdemos la vista del gozo que está delante de nosotros. But when we see the joy before us, pero cuando vemos el gozo delante de nosotros, we can endure anything. Podemos resistir cualquier cosa. My grandma passed away a few weeks ago. Mi abuela pasó, murió hace un par de semanas. And she was so faithful. Era una mujer tan fiel. She prayed for her kids. Ella oraba por sus hijos. She tithed. Diezmaba. She was faithful to serve in church. Era fiel al servicio en la iglesia. She was faithful in her home. Era fiel en su casa. And the doctor said, "You're going to die in about 2 days." Y el doctor le dijo, "Vas a morir en 2 días." And she said, "Okay." Y ella dijo, "Está bien." Because she has a revelation. Porque ella tiene una revelación of precious faith. De la fe preciosa. What I realized, lo que me di cuenta, is she ended with the joy she started with. Es que ella terminó con el gozo que ella empezó. And what I want to do, y lo que yo quiero hacer, I want to end with the smile that I started with. Yo quiero acabar con la sonrisa con la que empecé. I don't want to just do life. Yo no quiero simplemente hacer vida. Get so many wounds and scars. Agarrar heridas y cicatrices. And not experience the joy of the Lord. Y no experimentar el gozo del Señor. I want my wife to be happy. Yo quiero que mi esposa sea feliz. I want my kids to know I love God. Quiero que mis hijos sepan que amo a Dios. I don't want to get wore out and weary. No me quiero acabar cansado y agotado. I want people to think I'm a new Christian. Yo quiero que la gente sepa que soy un nuevo cristiano. Because when I worship God, I worship like a new Christian. Porque cuando yo adoro a Dios, adoro como un nuevo creyente. Like I just got delivered. Como si ya me acababan de, like I just got saved. De liberar, de salvar. Like I just got set free. Como si me hubieran liberado apenas. I don't want to grow up and be a professional Christian. No quiero ser un cristiano profesional. The Bible says, la Biblia dice, in the Greek, en el griego, and you can break down the Greek, y tú puedes buscar en el griego, but you have no joy. Pero no tienes gozo. I want to go to a church where they're really deep. Yo quiero ir a una iglesia donde estén tan profundos. So deep that I drown. Tan profundo que hasta me puedo ahogar. And you're so deep. Y estás tan profundo. But have no joy. Pero no hay gozo en tu vida. Because we've lost. Porque hemos perdido. The memory of his goodness. La memoria de su bondad. We've lost. Hemos perdido. The preciousness of faith. La preciosura de la fe. And when faith is not precious. Y cuando la fe ya no es preciosa. Joy will not be present. El gozo ya no va a estar presente. But I want somebody today. Pero quiero que alguien hoy. To be grateful for the faith God's given. Esté agradecido por la fe que Dios te ha dado. And believe. Y creas.
That there is joy for tomorrow. Que hay gozo para mañana. No matter what you've been through. No importa lo que estés pasando. And no matter what you're going through. No importa por lo que estés there atravesando. There is joy for tomorrow. Hay gozo para el mañana. And for the joy set before him. Y por el gozo que está delante de él. He endured the cross. Él aguantó you la cruz. Have endurance. Tú tienes aguante. Because you have faith. Porque tú tienes fe. And because you have faith. Y porque tú tienes fe. You have joy. Tú tienes gozo. Not only joy in your suffering. Así que te regocijas en tu Not only joy in today, y el día de hoy, but joy for tomorrow. Y el gozo también para mañana. Your best days are ahead of you. Tus mejores días están delante de ti. Three people believe that. Tres personas creen eso nada más. Your best days for Tus you who have faith. Aquellos que tienen fe are ahead of you. Están delante de ti tus mejores días. Oh, I don't believe that, pastor. Oh, yo no creo eso, pastor. Then you won't have that. Entonces tú no lo tienes. I don't know, pastor. No sé, pastor. Then you won't have that. Entonces no lo tienes. But for those of us who have the audacity, pero para aquellos que tenemos la audacia, to believe that our best days are ahead, de creer que nuestros mejores días están to delante de as nosotros, many as believe it, y creerlo y admitirlo, to them shall they receive, aquellos lo van a recibir. Your best days are ahead of you. Tus mejores días están delante de ti. But when we lose sight, pero cuando perdemos vista, or lose memory, o perdemos la memoria, of what Jesus has done, de lo que Jesús ha hecho, we lose sight of joy. Perdemos la vista del gozo. We become blind by grief. Nos ciega el dolor. Blind by disappointment. Nos ciega la desilusión. And we see no joy in sight. Y no vemos el gozo por ningún lado. When we forget our faith, cuando se nos olvida nuestra fe, we lose sight of his promises. Perdemos vista de sus promesas. Peter said, "We have a precious promise." Pedro dice, nosotros tenemos una preciosa promesa. This is how the life of faith works. Esto es como la vida de fe trabaja. When you have nothing, cuando tú no tienes nada. Anybody ever had nada? ¿Alguien no ha tenido nada? Two people nada? Dos personas nada? Three. Tres. And all you had, y todo lo que tú tienes, was the measure of faith given to you. Es la medida de fe que se te ha dado. So you learn, entonces tú aprendes, to live by faith. A vivir por fe. Because you had Porque trust, tú tienes confianza, in the measure of faith God gave you. En la medida de fe que Dios te ha dado. Faith, la fe, produces good works. Produce buenas obras. Faith, la fe, produces resources. Produce recursos. We're in this building, estamos en este edificio, because somebody decided to have faith. Porque alguien decidió tener fe. This building was built, este edificio se construyó, because somebody was believing, porque alguien estaba creyendo, in the summer of 2021, en el verano de 2021, that your family would come, que tu familia estuviera aquí. By faith, por fe, and we have trust, y tenemos confianza. In the measure of faith, en la medida de fe, God gave us, que Dios nos ha dado, 100% trust, 100% confianza, when we have nothing, cuando no tenemos nada. However, sin embargo, faith produces, la fe produce, faith goes to work for you, la fe trabaja por ti, and so we start believing for things, y empezamos a creer por cosas, by faith, por fe, and so we say God, y así que decimos Dios. I'm going to trust you. Te voy a confiar. I'm going to believe you. I need a job. Voy a creer en ti. Necesito un trabajo. And God gives us a job being a trucker. Y Dios nos da un trabajo siendo un camionero. Any truckers in the house? ¿Hay unos troqueros aquí en la casa? No truckers? Allá que no. Come on, give it up for the truckers. Un aplauso para nuestro camionero aquí, un troquero. Some of you didn't have a car. Algunos de ustedes no tenían un carro. And you were believing God for transportation. Y estaban creyéndole a Dios por una transportación. And you got a truck. Y Dios te dio un troque, una camioneta. And you're like, praise God. Y tú dices, gloria a Dios. Some of you single women. Algunas de ustedes solteras. You were believing God for a relationship. Estaban creyéndole a Dios por una relación. And God gave you an Iron Man. Y Dios te dio el hombre de acero. Some of you didn't have enough faith. Algunos de ustedes no tenían tanta fe. And so you got the. Y les dieron el chapulín colorado. But we're going to believe God's going to turn him into Iron Man. Así que vamos a comerle a Dios que lo va a convertir en el hombre de acero. What happens is you have 100% trust. Lo que pasa es que si tú tienes 100% fe, in your measure of faith. En tu medida de fe.
But when God gave you a car, pero cuando Dios te dio un carro, through faith, a través de la fe, and through your hard work, y a través de tu arduo trabajo, all of a sudden, de repente, you put 30% of your trust, pones 30% de tu confianza, in the resource, en el recurso, that faith got you, que Dios te dio. And so now you have 70% trust, y ahora tienes 70% de confianza, in your measure of faith, en tu medida de fe, and 30%, y 30% in your transportation, en tu transporte. You got Iron Man. Tienes al hombre de acero. And you put 50% of your trust, y pones 50% de tu confianza, or your faith, o tu fe, in your Iron Man, en tu hombre de acero. And your Iron Man went and found Iron Woman. Y el hombre de acero fue a encontrar a la mujer de acero. And when Iron Man left, y cuando el hombre de acero se fue, 50% of your faith left. El 50% se fue con él. Because you put your faith, porque tú pusiste tu fe, in the resource, en el recurso, of your faith, de tu fe. In your job, when you lost your job, en tu trabajo cuando lo perdiste, you put 50%, pusiste 50% faith in your job, de fe en tu trabajo. Your job became your identity, tu trabajo se convirtió en tu identidad. And now you no longer trust it in the faith God gave you. Y ahora ya no confías en la fe que Dios te ha dado. You trust in the resources, confías en los recursos, that faith produced in your life, que la fe produjo en tu vida. But when those things fail you, pero cuando esas cosas te fallan, you don't have to lose your faith. Tú no tienes que perder tu fe. If your faith's not in the things. Si tu fe no está en las cosas. So no matter who leaves así you. Que no importa quién te deje, your faith wasn't in them. Tu fe no estaba en ellos. They were a result of faith. Eran un resultado de tu fe. So I'm going to believe God. Así que le voy a creer a and Dios. He gives good gifts. Y él da buenos regalos. And he'll give me a better job. Va a dar algo mejor, trabajo I believe mejor. God's got better relationships. Él tiene una mejor relación para mí. God's going to give me an upgrade. Dios te va a dar un aumento. Because my faith is not in my resources. Porque mi fe no está en mis recursos. My faith is in the source. Mi fe está en la raíz. Jesus Christ. Es Jesucristo. What happens? ¿Qué pasa? If we learn to exercise our faith. Si aprendemos a ejercitar nuestra fe. Not by what we see. No por lo que vemos. But by what we hear from God. Pero por lo que escuchamos de Dios. When I was 12 years old. Cuando yo tenía 12 años de edad. I got keys to the church. Yo tenía las llaves de la iglesia. And I would go at 12 o'clock at night. Y yo iba a la medianoche. And I would go to the church and turn on the sound system. E iba a la iglesia y aprendía el sonido de la iglesia. And I was preaching to you. Y yo le estaba predicando a ustedes. Before you got here. Antes de que ustedes llegaran aquí. So I would get up in front of those empty seats. Así que yo me paraba delante de esas sillas vacías. And I would preach. Y les predicaba. You guys kind of do the same thing. You don't say amen either. Algunos de ustedes están aquí dicen ni siquiera dicen amén. But I'm used to somebody not saying amen. Pero estoy acostumbrado a que no digan amén. Because I preached to you before you got porque here. Porque yo les prediqué antes de que llegaran. Because I exercised my faith. Porque ejercité mi fe. Into the future. Al futuro. Some of us can't see a future. Algunos no vemos un futuro. Because we don't exercise our faith. Porque no ejercitamos nuestra fe. What are you exercising your faith for? ¿Para qué estás ejercitando tu fe? What are you believing God for in this next season? ¿Por qué le estás creyendo a Dios en esta temporada? There's an amazing scripture. Hay una escritura in Genesis. En Génesis. The Bible says that God came to Abram. La Biblia dice que Dios vino a Abraham. And Abram can't have kids. Y Abraham no podía tener hijos. And there's this promise that he's going to have descendants. Y hay una promesa que Dios le dio que iba a tener descendientes. But he has the problem. Pero él tenía un problema. That he doesn't have the child to be his heir. Que no tenía un hijo para que fuera su heredero. God takes him out. Dios lo hace un lado. And he says, y le dice, look to the sky. Mira las estrellas. As many stars as you can see in the sky. Así como ves las estrellas en el cielo. So is the number of your descendants. Así es el número de tus descendientes. He hears the promise of God. Él escucha la promesa de Dios. And then he goes and gives a sacrifice. Así que va y hace un sacrificio. And then in verse number 12. Y en versículo 12. It says, now when the sun was going down, dice, a la puesta del sol, a deep sleep fell upon Abram. Un profundo sueño cayó sobre Abraham. And behold, y el terror, a great darkness, de una gran oscuridad, fell upon him. Cayó sobre él. I don't know if any of you caught that. Yo no sé si alguno de ustedes agarraron eso. So I'm going to throw a really slow ball for you. Así que te lo voy a aventar más despacio. And you're going to catch it. Y la vas a batear.
Go Padres. Vamos, San Diego. Woo! He says, let's go outside. Vamos afuera. As many stars in the sky as you can see. Así como ven las estrellas en el cielo. Will be the number of your descendants. Ese será el número de tus descendientes. Abraham goes and gives a sacrifice. Abraham va y da un sacrificio. After the sacrifice. Después del sacrificio. The sun began to go down. El sol se empieza a meter. And then great darkness came. Y entonces llegó una gran oscuridad. Ooh, Lord, I'm gonna pitch a little bit slower. Ahí te lo voy a avanzar más quedito. He takes him outside. Se lo lleva fuera Dios. About what time? ¿Cómo a qué horas? And he says, look. Y le dice, ve. As many stars as you could see. Ves todas las estrellas que puedas ver. So will your descendants be. Así van a ser tus descendientes. He goes and gives a sacrifice in the daytime. Va y hace el sacrificio durante el día. And then the sun began to set. Y el sol se empieza a meter. And great darkness came. Y aparece una gran oscuridad. How do you count the stars? ¿Cómo cuentas las estrellas? In the daylight. En la luz del día. He takes him in the daytime. Él se lo lleva en el día. And says, look to the sky. Y le dice, mira al cielo. As many stars as you can see. Cuantas estrellas tú puedas ver. Are the numbers of your descendants. Son los números de tus descendientes. You can't see stars. Tú no puedes ver estrellas. In the daytime. En el día. But darkness fell. Pero la oscuridad llegó. The sun set. El sol se metió. And the darker it gets. Y entre más oscuro se pone. The brighter the promise shines. Brilla más la promesa. So when he says, as many stars as you can see, cuanto veas las estrellas, he could not see with his natural eye. Él no podía ver con sus ojos naturales. So he had to see with his faith. Así que él tenía que ver con su he fe. Had to see with his spirit. Tenía que ver con su espíritu. Based off of the word of God. Basado en la palabra de Dios. Faith comes by hearing. La palabra viene por el and oír. Hearing by the word y el oír of God. La palabra de Dios. And he had to see y él tenía que ver what he couldn't see. Lo que no podía ver. And when darkness comes, y cuando llegó la oscuridad, it begins to explain to him le comienza a explicar the promises he couldn't see. La promesa que no podías ver. Trials, las pruebas, and darkness y oscuridad are not saying no to your promises. No te están diciendo no a tus promesas. They are revealing your promises. Están revelando tus promesas. Dark times, los momentos oscuros, is not God's rejection. No es un rechazo de Dios. It is God's revelation. Es una revelación de Dios. Of the promises that He gave you. De las promesas que él te ha dado. When you couldn't see it. Cuando tú no las podías but ver. But now, pero ahora, that you're suffering. Que estás sufriendo. But now that you've been through the fire. Pero ahora que estás pasando but por el fuego. But now that you've been challenged. Pero ahora que estás ahí, God is revealing. Dios está revelando. What I said in the light, lo que él dice en el día, I'll reveal lo in the darkness. En la oscuridad. Ooh, Jesus. Some of us think, algunos de nosotros pensamos, is God mad at me? ¿Está enojado Dios conmigo? He promised me I was going to be a great man of God, a great woman of God. Él me prometió que iba a ser un gran hombre de Dios, gran mujer de Dios. And now all these things are coming against me. Todas estas cosas se oponen contra mí. Oh, it must not be God's will. No debe ser la voluntad de Dios. Incorrect. Incorrecto. It must be God's will. Debe de ser la voluntad de Dios. That all of hell is fighting. Porque todo el infierno te está peleando. The fact that your family is in chaos. El hecho de que tu familia esté en un caos. It must be that God has a great call on your life. Debe ser que Dios tiene un gran llamado en tu vida. The fact that weapons are being formed against you. El hecho de que las armas se vuelquen contra ti. It must mean you're somebody in the kingdom. Quiere decir que tú eres alguien en el reino de Dios. But nobody will ever see. Pero nadie va a ver. What God has promised. Lo que Dios te ha prometido. Until they see it by faith. Hasta que lo vean por fe. Through dark times. A través de los tiempos oscuros. The darker it gets. Entre más oscuro se ponga. The brighter the stars become. Las estrellas brillan más. Anybody been in a dark season? ¿Alguien ha estado en una temporada oscura? Whatever God promised you when it felt good. Lo que Dios te prometió. That promise still remains when it feels bad. Esa promesa sigue aunque se sienta mal. If God promised you a child. Si Dios te prometió un hijo. And you had a miscarriage. Y tuviste no se dio el embarazo. God's promise still remains the same. La promesa de Dios sigue igual. If God promised you prosperity, si Dios te prometió prosperidad, you're not poor, tú no eres pobre, you're broke, estás quebrado, which means you're in transition, lo que quiere decir que estás en una transición, because God's promise over your life, porque la promesa de Dios sobre is tu vida still faithful sigue ahí en pie, for your life. Amen. Come on, give God a hand clap of praise. Señor, en esta tarde. Let me close with this. Voy a cerrar con esto.
What happens when we forget our faith? ¿Qué pasa cuando se nos olvida nuestra fe? Number one, we lose sight of his joy. Número uno, perdemos vista de su gozo. Number two, we lose sight of his promises. Número dos, perdemos vista de sus promesas. And finally, number three, y finalmente, número tres, we lose sight of forgiveness. Perdemos de vista el perdón. 2 Peter 1, 9 said, but whoever does not have them, Segunda Pedro 9, en cambio, is nearsighted and blind. El que no las tiene es tan corto de vista. Forgetting that they have been cleansed, que ya ni ve, from their past y sins. Se olvida de que han sido limpios de sus antiguos pecados. In Hebrews, en Hebreos, there is a list, hay una lista, of men and women, de hombres y mujeres, who are considered, que son considerados, the heroes of faith, los héroes de la fe. The scripture said, la escritura dice, by faith Isaac blessed Jacob. Por fe Isaac bendijo a Jacob. And Esau. Y Esaú. What the scripture didn't say, lo que la escritura no dice, it didn't tell us, no nos dice, the sins of Jacob. Los pecados de Jacob. It didn't tell us that Jacob was a manipulator. No nos dice que Jacob era un manipulador. He lied to his father. Que le mentía a su padre. He stole from his brother. Que robó de su hermano. He manipulated his father-in-law. Que manipuló a su suegro. But yet Jacob, pero aún Jacob, is in the heroes of faith. Está en la galería de los héroes de la fe. Samson, Sansón, it doesn't tell us that he broke his covenant. No nos dice que rompió su pacto. It doesn't tell us that he grabbed the jawbone of a donkey. No nos dice que agarró la quijada de un burro. Which was a sin. Que era un pecado. To kill people. Para matar gente. It doesn't tell us about when he got honey from the lion. No nos dice que agarró miel de un cadáver de un león. Which under the law was a sin. Que bajo la ley era un pecado. But it talks about his faith. Pero habla de su fe. Moses is in the list of heroes of faith. Moisés está en la lista de los héroes de la fe. Moses the deliverer. Moisés el libertador. But also it didn't mention, pero también no menciona, that Moses had a hard time talking. Que Moisés tuvo un problema con su hablar. It didn't mention, y no menciona, that Moses was a murderer. Que Moisés fue un asesino. Because, porque what Jesus has done, lo que Jesús ha hecho, heaven forgets our sins. El cielo perdonó nuestros pecados. And sees our faith. Y ve nuestra fe. But the scripture says, pero la escritura dice, those who have forgotten what Jesus has done, aquellos que se olvidan de lo que Jesús ha hecho, will remember their sins. Recordarán sus pecados. And when you can't remember or have vision for your life, y cuando tú no recuerdas o tienes visión por tu vida, what Christ has accomplished, lo que Jesucristo ya hizo, you'll never have the right vision for your life. No vas a tener la correcta visión para tu vida. There is something in the kingdom so precious. Hay algo en el reino tan precioso. About faith. Sobre la fe. A faith so precious. La fe es tan preciosa. That the enemy, que el enemigo, was not attacking your job, no estaba atacando tu trabajo, was not attacking your family, no estaba atacando tu familia, he was attacking your faith, estaba atacando tu fe, through loss, a través de pérdida, through disappointments, de desilusión, through tragedy, tragedias. The enemy doesn't want that. El enemigo no quiere eso. He wants your faith. Él from quiere that tu fe de eso. The Bible says, la Biblia dice, that the death of the saints, que la muerte de los santos, is precious, es preciosa. But death, pero muerte, is not precious, no es precioso. Any of you who have been through loss, algunos de ustedes que han perdido algo, death is not precious, la muerte no es preciosa. But the death of the saints, pero la muerte de sus santos, is precious, es preciosa. Because heaven sees the death, porque el cielo ve el muerto, but it sees the faith greater than pero the death, ve la fe más grande que la muerte. And so he says it's precious, así que eso es precioso. Because their life was marked by faith, porque lo que no hay vida es marcado por fe. What is precious faith? ¿Qué es preciosa fe? When the widow walks in here, cuando una viuda entra aquí, and lifts her hands to Jesus, y levanta sus manos a Dios, a Jesús, and says, "I've lost everything," y dice, he perdido todo, but I love you still. Pero te sigo amando, Señor. That's a precious faith. Esa es una fe preciosa. A precious faith is when you're going through the hardest times of your life. Una preciosa fe es cuando estás pasando por unos momentos difíciles en tu vida. And you say, "As for me and my house," y dices, pero yo en mi casa, we will serve the serviremos Lord. Al Señor. A precious faith, una fe preciosa,
is one for a man who is in despair. Es que un hombre cuando está desesperado, who would rather end his life, que quiere tal vez terminar su vida, but says, I'm going to continue to sing praises pero dice, to God. Yo voy a seguir alabándote, Señor. As the three Hebrew boys said, como los tres jóvenes hebreos dijeron, God can deliver us from the fire. Dios nos puede liberar del fuego. God will deliver us from the fire. Dios nos va a liberar del fuego. But even if he doesn't, pero aun si él no lo hiciera, I'm going to give God the praise and glory. La gloria y la honra. You know what the scripture said? ¿Sabes lo que dice la Biblia? It said, dice, these men all had faith. Estos hombres todos tuvieron fe. Having not obtained the promise. Y aún no alcanzaron la promesa. Faith is not just about this outcome. La fe no es el resultado nada más. Of a perfect life. De una vida perfecta. But faith is for you. Pero la fe es para ti. Faith is for the courage that you need to live. La fe es por el coraje que necesitas para vivir. Faith keeps you enduring. La fe te mantiene resistiendo. Faith keeps you moving forward. La fe te mantiene moviéndote. When you are paralyzed by your pain. Cuando estás paralizado por tu dolor. You know what a precious faith is? ¿Sabes lo que es una fe preciosa? When somebody walks in this house. Cuando alguien entra a este lugar. And they're struggling with addiction. Y están batallando con una adicción. And they say, I don't know how to overcome it. Y dicen, no sé cómo vencer esto. But I'm going to keep handing it pero to you, God. Pero yo voy a seguir dándotelo a ti. I'm going to keep giving it to you, God. I mess up every week. Every day. But I'm going to keep serving you, God. I'm going to keep believing for better. How precious is this faith? When Peter wrote this letter, cuando Pedro escribió esta carta, he was writing to people who were being swayed by other beliefs. Le estaba escribiendo a gente que estaba siendo confundida por otras creencias. But he said, and to you. Pero les dijo, a ustedes. Who, me? ¿A quién yo? To you. A ustedes. Who have received. Que han recibido. Through righteousness. A través de la justicia. A precious faith. De la fe preciosa. A faith that will get you through the hardest times una of your fe life. Que te va a ayudar a pasar por los momentos más a difíciles. Faith that will hold you together in a marriage you're unhappy una fe in. Que te va a ayudar en tu matrimonio. A faith that will bring forgiveness to your life. Una fe que va a traer perdón a tu vida. A faith that will give you a clear vision for your una life. Fe que te va a dar visión clara para tu vida. When the Bible says, cuando la Biblia dice, the Holy Spirit has adopted us, que el Espíritu Santo nos ha adoptado, whereby we cry, Abba Father. Así que gritamos, gemimos, Abba Padre. In the Greek, en el griego, it means daddy. Quiere decir papito, papá. But in the Aramaic, pero en el arameo, it means dada. Quiere decir papá. Some of us, algunos de ustedes, we say, Father God. Decimos, Padre Dios. Because we are calculated in how we think about God. Porque estamos calculando cómo pensamos de Dios. But it's that childlike faith. Pero es esa fe como niño. That says dada. Que dice papá, papito. Some of you, when you see a dog. Algunos de ustedes cuando ven un perro. And it chews up your stuff. Y empieza a morder todas tus cosas. And it makes a mess. Y hace un relajo. You see a dog. Tú ves un perro. But your child. Pero tu hijo sees a wow wow. Ve un wow wow. Cuz your child, porque tu hijo is filled with wonder. Está lleno de maravilla. But as you grow, pero mientras creces, we grow from childlike faith. Crecemos de esa fe como de niño, and we become professional faith people. Y nos convertimos profesionales en fe. And people say, how are you doing? Y la gente te pregunta, ¿cómo estás? I'm very blessed. Estoy bendecido. Blessed of the Lord. Bendito sea el Señor. Just reading my Bible today. Leyendo mi Biblia hoy. I prayed for 7 hours this week. He orado por 7 horas esta semana. I'm just on a 120-day fast. Estoy en un ayuno de 120 días. I serve 5 services. He servido en 5 servicios. We only have 3. Solamente tenemos 3, pero tú dices 5. And we're professional. Y somos profesionales. But where's the preciousness? ¿Pero dónde está la preciosura? Of our faith. De nuestra fe. When you had your little baby boy. Cuando tienes tu bebé. He was so precious. Él era tan precioso. And he turned into a teenager. Y se convirtió en un adolescente. He said, "Give me the precious baby back." Y dice, "Regréseme a mi bebé precioso."
Where's my baby? ¿Dónde está mi bebé? Who is this man child? ¿Quién es este hombre? Talking back to me. ¿Qué me responde? Where's the baby? ¿Dónde está mi bebé? Let me ask you that about your faith. Déjame te pregunto eso sobre tu fe. When you were at the end of yourself, cuando estabas al final de ti mismo, and you desperately needed Jesus, desesperadamente necesitabas a Jesús. You didn't want position. No querías posición. You didn't need anything. No necesitabas nada. Just give me Jesus. Simplemente dame a Jesús. That is a precious faith. Esa es una fe preciosa. There's an old song. Hay un cántico viejo. Says, take this whole world. Que dice, toma este mundo. But give me Jesus. Pero dame a Jesús. Take this whole world. Quédate con este mundo. But give me Jesus. Pero dame a Jesús. That is a precious faith. Esa es una fe preciosa. Somebody who has sickness in their body. Alguno que tiene una enfermedad en su cuerpo. And you've prayed. Y tú oras. You fasted. Ayunaste. But your body's still sick. Y tu cuerpo sigue enfermo. But like the scripture says, pero como la escritura dice, those having not obtained the promise, aquellos que no han obtenido la promesa, yet they had faith, aún siguen teniendo fe, and it was accredited to them, y fue acreditado a ellos, as righteousness, como justicia. When you have faith, cuando tú tienes fe, the right thing is happening, las cosas buenas van a pasar, regardless of the outcome, sin importar el resultado. Father, in the name of Jesus, Padre, en el nombre de Jesús, we receive faith today. Recibimos fe este día. How many receive faith today? ¿Cuándo reciben fe este día? You know, ¿sabes? If I had a water bottle, si yo tenía una botella de agua, and I start throwing it on you, y te la empiezo a aventar hacia el agua, I say, receive faith. Y te digo, recibe la fe. And some of you would get wet. Algunos de ustedes se van a mojar. And say, oh, I feel the faith. Y van a decir, oh, siento la fe. I have the faith all over me. Tengo la fe sobre mí. And you would go outside. Y vas a salir afuera. And in 20 minutes, y en 20 minutos, your faith would be dry. Tu fe se secó. You got faith on you. Tienes fe en ti. But you didn't get faith in you. Pero no agarraste fe dentro de ti. You got faith on you. Tienes fe sobre ti. But you're still dehydrated. Pero estás deshidratado. Faith has to be received. La fe tiene que ser recibida. That's why the enemy likes to work off of our wounds. Es por eso que el enemigo trabaja en nuestras heridas. Because people that are wounded, porque la gente que está lastimada, don't let anything in. No deja nada que entre. It not only keeps you safe, no simplemente te mantiene salvo, but it keeps you faithless. Pero te mantiene sin fe. Because faith, porque la fe, has to be received. Tiene que ser recibida. So how do I receive? Así que ¿cómo la recibo? I open the bottle. Yo abro la botella. I position myself. Me posiciono. I become open. Me abro. And I receive. Y recibo. Not on me. No en mí. In me. Dentro de mí. And when I go outside. Y cuando salga allá afuera. And it's hot. Y esté caliente. I don't get dehydrated. No me voy a deshidratar. Because I'm nourished. Porque estoy nutrido. By the faith I've received. Por la fe que recibí. I'm nourished. Estoy nutrido. By the faith I receive. Por la fe que how many want to receive faith today? ¿Cuántos reciben fe el día de hoy? How many want to receive faith today? ¿Cuántos quieren recibir fe el día de hoy? You who, tú sabías, through his righteousness, que a través de la justicia, have received faith. Has recibido la fe. Would you lift your hands? ¿Podrás levantar las manos conmigo? Receive faith. Recibe la fe. Receive faith. Recibe fe. Open yourself. Abre tu corazón, ábrete. Welcome. Recíbela. The spirit of faith. El espíritu de fe. Help our unbelief. Ayúdanos a nuestra incredulidad. Give us faith for our future. Danos fe para nuestro futuro. Give us faith for our relationships. Danos fe por nuestras relaciones. Perfect our faith in finance. Perfecciona nuestra fe en finanzas. Perfect our faith. Perfecciona nuestra fe. In miracles. En milagros. Perfect our faith. Perfecciona nuestra fe. In healing. En sanidad. Even in the midst of cancer, aún en el medio del cáncer, perfect our authority. Perfecciona nuestra autoridad. Perfect our faith. Perfecciona nuestra fe. In the midst of trials, en medio de las pruebas, perfect our faith. Perfecciona nuestra we fe. We receive a faith. Recibimos la fe. From heaven. We receive a faith. Recibimos la fe. From heaven. Del cielo. For earth. Para la tierra. Continue to pray, continue to pray. Continúa orando, continúa orando, continúa hablando con Dios.
Without faith, sin fe, it is impossible to please God. Es imposible agradar a Dios. The only thing that makes God grin, la única que la cosa que hace a Dios sonreír, is your faith. Es tu fe. But God doesn't have an ego. Pero Dios no tiene un ego. He doesn't need your faith to be pleased for him. Él no necesita que tu fe sea agradable para él. He knows what faith does for you. Él sabe lo que la fe hace para ti. And he's pleased. Y él está agradecido. Because faith will change your life. Porque la fe va a cambiar tu vida. You know, this week, sabes, esta semana, I wanted to tell some people off. Yo quería darle amor a la gente. With bad words. Con malas palabras. Anybody else? ¿Alguien más? Sinners? No? Okay. Good. God bless you. Dios te bendiga. But I didn't. Pero no lo hice. Because I have a church that believes in me. Porque tengo una iglesia que cree en mí. And because they believe in me. Y porque creen en mí. I don't represent me. Yo no me represento a mí nada más. I represent the church. Yo represento a la iglesia. So they bring the best out of me. Así que ellos sacan lo mejor de mí. Because they believe in me. Porque creen en mí. When you believe in Jesus, cuando tú crees en Jesús, he brings the best out of él you. Él saca lo mejor de ti. And you don't do things that you want to do. Y tú no haces las cosas que quieres hacer. Because you represent another kingdom. Porque tú representas otro reino. When you believe in Jesus. Cuando tú crees en Jesús. The best husband. El mejor esposo. Is the husband who keeps the faith. Es el esposo que mantiene la fe. The best wife. La mejor esposa. Is the one who keeps the faith. Es la mejor que tiene mantiene la fe. The best employee, el mejor empleado, is the one who stays in faith. Es el que se mantiene firme en fe. The best leaders, el mejor, los mejores líderes, are the ones who stay in faith. Son los que se mantienen en fe. What are you believing for in this next season? ¿En qué estás creyendo esta temporada? Faith is good for you. La fe es buena para ti. And you don't have to earn it. Y no la tienes que ganar. You don't have to have positive thinking. No tienes que tener un pensamiento positivo. You just have to be willing to receive. Tienes que estar dispuesto a recibirla. Every eye closed. Cada ojo cerrado. If you don't know Jesus, si tú no conoces a Jesús, if you've never received Jesus, si nunca lo has recibido, if you need faith today, si necesitas fe el día de hoy, I want to say a prayer for you. Quiero decir una oración por right ti, where you are, ahí donde tú estás. But I want to know who I'm praying for. Pero quiero saber por qué voy a orar. So can you wave at me real quick? Wave at me real quick. God bless you. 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 I'm coming into agreement with you. God bless you. We're coming into agreement. Estamos en acuerdo. I want everybody to say this prayer with us. Quiero que todos repitan esta oración con nosotros. Jesus, Jesús, forgive us of our sins. Perdona nuestros pecados. Fill us with your Holy Spirit. Llénanos con tu Espíritu Santo. Rule and reign in our hearts and minds. Reina es el rey de nuestros corazones y mentes. I receive you today. Te recibo hoy. And my life will never be the same. Y mi vida nunca va a ser la misma. I remember what you've done for me. Yo recuerdo lo que tú has hecho por mí. The death, burial, and resurrection. La muerte y resurrección. And I see a future. Y yo veo un futuro. That you have for me. Que tú tienes para mí. I'm trusting you and believing you. Yo confío en ti, creo en ti. With every step of my life. Con todo paso de mi vida. In Jesus' name we pray. En el nombre de Jesús oramos. Amen and amen. Amén y amén. Come on, give God a hand clap of praise. Un aplauso, Señor, en esta tarde. We're gonna sing. Vamos a cantar. And worship unto God. Y alabar al Señor. And if you just said that prayer, y si tú repetiste esta oración, we're gonna have leaders who are gonna be willing to connect with you. Vamos a tener líderes allá afuera dispuestos a conectar contigo. In the lobby. En el lobby. And help you with your next step. Y te queremos ayudar con tu siguiente paso. But if there's anyone here today, pero si alguien aquí en este día, whether it's in your marriage, tal vez es en tu matrimonio, your health, tu salud, and you want us to come into agreement with you, y quieres que entremos en un acuerdo contigo, and you want us to pray with you, y quieres que oremos por ti, we're going to have some leaders and pastors available. Vamos a tener líderes y pastores disponibles as we're singing and worshiping. Mientras cantamos y oramos, if you want to come to the front to si be prayed pasar for, al frente para recibir oración, we want to come into agreement queremos with you entrar de acuerdo contigo, that your best days are que ahead. Tus mejores días están amen. En frente come de on, ti. Let's everybody lift our hands vamos to Jesus. A levantar nuestras manos. Oh!